A dyna ni. Llongyfarchiadau gresog i'r gasau gwag sydd wedi dod i'r brig yn adran y cesig gweig neu'r adfyrch gyda'r adran ec. Hywi Ruby yn mynd â hi yn eiddo i Mr R.J. Davies allan o gellu haf brenin ag anod tywysoges. Yn wir, Sir Roger Davies yn arddangos i geffil i hun. Wedyn yn ail wedyn eiddo Claire Granger a Georgie Mitchell, neu bo Betty, hon wedi ennill yma yn y gorffennol. A'n drydydd wedyn, i ni gweld i'r dde ar y sgrin at hyn o bryd, Martin Grist, Riverbank Pennies from Heaven. Felly, dyma ni Roger Davies, Roger sy'n arddangos, Roger sydd wedi magu hefyd y gaseg yma. Felly, Hywi Ruby. Hardd iawn. Yn hardd iawn ydi. A'r roset coch yn adio i'r picture yn diwedd. Yndi. Dyma ni, hapus i fyd. Yn hapus i fyd mae'r gŵr yma, Roger Davies, perchenog y gasau gwag ddath i'r brig yn adran y Merlod Cymreig Tape Cob. Llongyfarchiadau gresog i Hywi Ruby yn amlwg wedi plesio y beirniad Alun Lewis. Ac yn sicr, y chwysu ac y gwres, Mr Roger Davies yn hapus iawn gyda'r canlyniad.